Понеже школа була слабо ошвіцена, концом 2021 року приміняні шицькі грушочки. Положене лед ошвіценje і роботний вік грушочкох veće jak 50 тисячі роботні години. Попри ошвіценja, poljepeni novi cehelki i renovirani sanitarni prostoriji. Zakončene koncem roka, bo projekti musieli bути zatomski zaključeni u budžetskim roku do 31.12.2021 roku. Znači, toho roku sme uniesli do školy okolo 7 milioni dinari vrednosti obidva projekti. Robeni toaleti i ošvicenje, šporujúce ošvicenje. Co še dotyka toaletoch, sredstva nam obezbedilo Združenje osoba s invalidom Verbasu, odnosno Milan Šolajevo združenje. Oni konkurovali u našo meno, počim u školi máme Dzecko, ktoré še nahodzi u invalidskih Goljickog. I ta sme mušeli, prosto dečka bula ideja da še renoviraju kupatila. S renoviranjem dobili sme ceplu vodu, ktorá poteraz nie bola u toaletoch. Cala nova keramika, cala nova sanitarija, šitsko nove kupatilo. Máme novi kupatilo, šitsko se teraz premenjelo jak prešli kad sme mali drugačije kupatila, ta sme nje mali za invalidoh i teraz položili pločici i uredili máme nove lavaboji. U školi Bratstvo jedinstvo pre koronavirus školjare od perše i po štvrtu klasu hodza každý deň na nastavu, a starši školjare maju kombinovanu nastavu, tak jak predpisalo ministerstvo.